siñka za hoilé hoó. Yián de asé Amerikar maze Rohingyar community uggwá tonzim, zibar nam Global Rohingya Forum USA, Amerikattú. Tonzim ibáye statement yián tuliyóre duniyaire ki hoór añára ekkána gorí sai. Eçé lamba lekí añí onoráre baiththá gorí mozmun gán buzái di, zará Bamis no buzó, tará buzí faribán. Ar baki zará Bamis fori zano, onorá fori sailé detail buzí faribá. Aiyó ebar Global Rohingya Forum USA ttú ki hoó sai. Tarík óiye dé 9 October 2025, aijjar tarík. Eçé lekédde Rohingyar ARSA tonzim hoó de íba. Rohingyar ARSA tonzim hoó de híba aiccá matma no, erhabi no, en hoiyóre Global Rohingya Forum USA torfóttu United Nation အပြည်ပြည်ဆိုင်ရာ လူ့အခွင့်အရေး adde နိုင်ငံတကာre táunso goijjé dé. Ki táunso goijjé dé, ki aros goijjé dé, yián arbar hoór báinde buzí faribán. ARSA tonzim hoó de híba aiccá matma no, íba erhabi no, íba terrorist group no, en hoiyóre foila cúrur gonzi homoi tará aros goijjé dé. Yián icóttu eçé beci lamba leikké. Yar age military hókumote thaime thaime de asé Rohingyare zulum goijjé. Borma 1942 January 4 tarikor maze Borma azad faiyóre, U Nu hoódde sodor íba de asé Rohingyare hé decóitta hoi mannil. Furafuri hók diyóre hé decóitta buli hoi Rohingyare de asé thain de lumi hoi mannil. Yar baade Ne Win hókumot, military hókumot uçí aiyóre de asé Rohingyare de asé zulum gora cúru goijjé. Ne Win hókumote de asé 1962 maze U Nuttú anating gorí baade lóti e Rohingyare de asé zulum goitté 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 de asé 2017 maze aiyóre Rohingyare de asé genocide goijjé. Rohingyare genocide goijjé. Yar baade Mog bagi, Mog bagi ókkol, e party Mog, aiccá matma ókkole abbaró aiyóre dusara moto de asé Rohingyare genocide goijjé de yián duniyar modde sobutor sáñte duniyaye ehón de asé zani faijjé. Yián kella hoódde hoi fare né, gotobar giyói de, íbar maze Amerikar New York cóoror maze zibá Kula Tamaga Tuiting elakar maze zibá conference goijjíl, Maung Cóhidullah óite loi aró tin sair zon Rohingyar fuain de, ziyán duniyare zanaiyé Mog bagi ókkole Rohingyare dusara moto genocide gorí de yián, etto etto sobutor sáñte, documentor sáñte ziyán buzái diyé, yiánor zoriya duniyaye yiáno zani faijjé, en hoódde buzó né. Yar baade erbare nicottú zaiyóre abbaró lekédde, Rohingyar zennúa ARSA party asé, ibá aiccá matma no de yián, aiccá matma no de yián, UN or adde နိုင်ငံတကာre de asé aros goijjé de en hoódde. Buzón né? Te baiththár maze durmor báiyain, ar zará Bamis fori zano, eçé beci hotá ókkol leikké, onora fori sailé detail buzí faribá. Añár torfóttu Global Rohingya Forum USA ibáre cúkuriya zanai. Awalan Allah cúkuriya, baade onora cúkuriya. To hás gorí onorar mehénotore Allaye kobul. Arkanor zobinor mazé beca beci ham maramari ókkol soler. Ehón foijjonto cúru soler. Tamatami nai. Tóile Ruáingga zati 40 lak táki, 50 lak táki, dilor mazé honókkán fes no rakí, nizor hók, nizor right, nizor Islamor dinoré Arkanor zobinor mazé kaim gorí fari fán. Ze bái ennúne mehénnot gorér, tuáñra añárálla buliyóre, e bái ennúnolla gorí hás dile ekkána gorí Allar waste Allar hañsé dua goró, Allaye kamiyabi de fán. Bái aindór ziran nái, tóile entu kessú hóbor fattiri faa giyé de bái aindór de asé mani ki dua goríbolla hoór, beca beci mukabela soler Arkanor zobinot, hás gorí hár uggúa Ruáingga zati, Musolman zati, ze honéki añár kilippan fúniba, dilor mazé honókkán perecani no rakí, honókkán házor no rakí, Allar hañsé dua goríba, nizor koumor hókolla, nizor koumor raitolla, nizor Islamor dinoré Arkanor zobinot kaim rakíbolla. Allar hañsé ekkána gorí hát tuliyóre nomás fori Allar hañsé dua goró. Beca beci maramari ókkol Arkanor zobinor mazé ehón solér, ehón ehónor hóbor. Toi báiyain, dua goríba beggúnore hás dile.